Ойуур баһаардарыттан сэрэхтээх буолууга бу күннэргэ бары муниципальнай тэриллиилэргэ үөрэтэр, өйдөтөр үлэлэр ыытыллаллар. Итиэннэ ойуур баһаарын кэмин көрсө анал техниканы өрөмүөннээһиҥҥэ, үлэһиттэри бэлэмнээһиҥҥэ эмиэ былааннаах үлэ барар. Өртөөһүн үлэтэ муниципальнай салалта хонтуруолугар бэриллибит буолан, сааскы өртөөһүн болдьоҕун дьаһалталар бэйэлэрэ быһаарыахтара. Итиэннэ былырыыҥҥы баһаартартан тахсыбыт хоромньу ааҕыллан буруйдаахтары прокуратура суукка түһэрбитэ биллэр. Холобурун ылан көрөр буоллахха, Хунтаарга тахсыбыт боппуруоска улахан баһаарга бу эмиэ уутунан барыта тосуукка биһиги көрдөбүл быһыытынан киллэрэн биһи уота прокуратура киллэрэн тааҕан таха мөлүйүөннээх маны киллэрэн тураллар. Онон тахабыт ороскуоту бүтүннүүтүн төлөтөр туһунан боппуруос турар. Билигин оттон күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр этэллэринэн Саха сиригэр саас кэлиитэ кырата икки нэдиэлэттэн ордук эрдэлиэ дииллэр. Саха сиригэр анал сокуон ылыллан турар саас көттөөһүн туһунан. Онно туох баар эппиэтинэс бүтүннүүтэ олохтоох дьаһалталарга бэриллэр турар.